Şanım siz ve atalarınız gibi olsun diye adınızı bana veren atam Osman Bey saraydadır. Osman Bey sarayda mı? Vay Osman Bey vay. Şu haline bakasın. Çakalların hükmü kurtlar ayağa kalkana kadardır. Osman oradan sağ çıkamaz. Olur da çıkarsa burada açlıktan kırılan galyana gelmiş bir halkla karşılaşacak. Valide Sultan diz çöktürecek, biz de öldürücü darbeyi vuracağız. Bana hançeri çekmenden çok Malhun Hatun'un seni durdurma çabası beni rahatsız etti. Belli ki kendini senden üstün görür. Malhun Hatun senin yoluna çıkacaktır. Bizim post davamız yoktur. Osman Bey'im buyurur, davası için gereğini ederiz. Kendi ahalini sefalete sürükleyeceksin. Kıtlık başlayacak. Sizden evvelkilerin akıbeti ne olduysa sizinki de aynı olacak. Valide Sultan'ın hükmü nettir. Osman'ı öldürün der. Saldırılar! Benden alacağınız tek şey Zülkün ezici yumruğulacak. Canını bağışlayacağım Osman Bey. Tek bir şartla. Oğlun Alaaddin hakikat ortaya çıkana kadar benim misafirim olacak.